Cream roll. Es krim roll guys. Oke, ini es krim roll. Ini adalah es krim roll frozen ini di Atrium. Ini adalah menu-menu es krim roll. Kalau gue maunya yang ini nih, Oreo, karena gue suka banget sama Oreo. Frozen Express es krim roll di Atrium. Harganya cukup murah guys. Mas, es krim roll yang Oreo mas. Satu aja. Oke guys. Ini mau dibuat es krim roll Oreo-nya. Oke. Ini Oreo-nya guys. Oke. Oke, ini dipakein susu, jadi terbuat dari susu sama suatu bahan nih, es krim roll nih. Ini proses pembuatannya guys, bisa disebut sih es krim goreng. Mas, suhunya berapa nih mas kalau buat ini ngerol es krimnya? Berapa? Minus 30 derajat ya. Oh, cuma pakai susu doang sama Oreo nih. Ini pembuatannya nih. Wow, setelah ini udah pengen banget gue nyobain es krim roll ini. Sering nonton channel es krim roll ya, sampai juga nyobain es krim roll nih. Cari-cari es krim roll dulu di sini habis jalan sama temen. Wow, oke, ini diratain nih es krim rollnya sebelum digulung-gulung tuh. Diratain dengan bener-bener rata, sampai bener-bener rata, habis itu baru di roll ya guys. Oh, di roll lagi. Oke. Oh, udah rata no guys. Nah, proses penggulungannya. Wow. Oke, ini dia es krim rollnya guys. Harganya murah banget guys, 20 guys. Namanya Frozen Express. Datang aja di Mall Atrium Plaza. Tuh lagi digarnisin es krim kita. Oh, ada yang Oreo juga ternyata nih. Oke, ini dia ice cream roll kita. Thank you mas. Guys, ini dia ice cream roll kita. Terima kasih, jangan lupa menonton, jangan lupa untuk like, comment, dan subscribe. Bye bye.